ya fallecida, y a quien rendimos con su representación nuestro más merecido homenaje. Su título es Siete Casullas, en relación con la casulla o capa que el sacerdote vestía en los entierros. Vestido de negro con un sombrero hasta que fuera el entierro.
cansado de estar tendido, levantaba la cabeza. El sombrero se ladeaba, la boca se lo ponía de nuevo. Y en ese momento llega en casa. La mujer iba sin arreglar, como si se hubiera levantado hacía poco de la cama. Se entra abrochando su bata, se aproxima al hombre, a Lola y le pregunta: ¿Qué lugar? ¿Usted ha puesto sombrero si está muerto? Y nada, se llama que no le den show. Pero bueno, madre, ¿qué le ha pasado a tu marido? He oído voces en la calle y me he enterado ahora mismo. Ya me muero. Adiós, zona, mi Pepe. ¡Pobre mío! La mujer sin llorar, llora desconsoladamente. Entonces lo oí a llorar también, lloraba como una magdalena. ¡Ay, pobre Pepe! ¡Con lo que te quería! Gracias, Tania. Se quiere muy buena amiga mía, pero que también se quiere hacer muchos favores. ¿Cómo le dice eso, mujer? Si él me buscaba, yo no iba a desaprovechar la pasión que me brindaba. Bueno, dime, ¿cuántas capas va a llevar en tierra? Seis. Yo quería que llevara siete, pero llegó Lola y me convenció de que seis, seis. Así que va a llevar seis. Seis. Calla, mujer. De eso ni hablar con cinco va a perder en su mente. Eso por el tanto que te ha hecho. Encarna se cuida a la vela del muerto y de vez en cuando se alaba un suspiro diciendo: ¡Ay, Dios mío! ¡Con lo buen galán que eras! ¡Ay, qué pena! Lo bien cantado que iba siempre. Parecía un pincel. De nuevo entra una vecina, chismosa como ella sola. Iba nerviosa. Muy bien compuesta, haciendo aspavientos en tres. ¡Jesús, Jesús, Jesús, de lo que me he enterado! ¡Ay, no salgo de mi asombro! ¡Mira que morís en la fecha de que estamos! Pues cuando pensaba que tenía que hincar la cabeza. ¡Pronto! Cuando lo disminuía se fue acercando a Padre con los brazos extendidos. ¡Ay, señora Padre, cómo fue! ¿Qué le pasó? ¡Ay, qué fatalidad! ¡Qué pena! ¡Tan buen hombre como era mi Pepín! Nuria se pone como una reata, poniendo su mano en la ropa que tenía borrando sus labios lo que había dicho. Y Patro, a pesar del dolor que tenía por la pérdida de su marido, se dio cuenta de las palabras de Nuria. No te preocupes, mujer. Si yo ya sé que erais muy amigo. ¿Y de cuántas capas va a ser el entierro? De cinco. Porque Lola me dijo que de siete. Yo quería de siete. Lola me dijo que de seis. Pero llegó Encarna y me convenció y me dijo que de cinco. De cinco. No, Encarna. Esas son muchas todavía. Yo le pondría cuatro. ¿Cuatro? ¡Pobre mío! ¡Es que tenía un entierro en un pomposo! Eso por no haber pensado que se moría. ¡Mujer! Pero perdiendo lo que había querido morir. ¿Cómo me iba a avisar? Por eso mismo, por no haberte avisado. Encarna, ¿te has fijado cómo tiene la lámpara? Yo no, ¿por qué? Toma castaña. ¿Por qué va a ser? Está toda sucia, llena de polvo. Pero ¿cómo quieres que me fijen ello? ¿Ya has visto el paño de ganchito que tienes ahora en la mesa? Tampoco. Fíjate que miro las cosas. Pero cuando salga, cuando salgo de la casa, no me preguntes. No me acuerdo de nada. Ay, pero ¿cómo es? No sé cómo vas a los sitios. ¿Qué poco te pareces a mí? Es que tú te fijas en todo. ¿Qué quieres que haga? ¿Los ojos se tienen para mirar? Sí, ya lo sé. Pero cuando se va a estas situaciones no hace falta fijarse tanto. Escúchalo un momento. ¿Me das cuenta cómo viene Nuria de enfermo y follada? Sí, hija, viene muy repintida.
dar mucha importancia. Así cualquiera puede vivir, estando llena de trampas y no pagando. Fíjate de lo que me entera. El otro día llegó un dinero y se escondió para no pagarle. Hasta que el hombre no se fue, no salió. Estaba escondido detrás de las cortinas. Y luego entra otra vecina y acepta a la señora Pando. Al milagro de cada amanecer. ¡Qué suerte he tenido de nacer
para entender que el honesto y el perverso son dueños por igual del universo, aunque tengan distinto parecer. También qué suerte he tenido de nacer, para callar cuando habla el que más sabe, aprender a escuchar, esa es la clave, si se tiene intenciones de saber. Y qué suerte he tenido de nacer, para cantar a la gente, y a la rosa, y al perro, y al amor, y a cualquier cosa que pueda el sentimiento recoger. Qué suerte he tenido de nacer. Mi tiempo se la quiero dedicar a mi señora, a mi hijo y a mi cuñada que están aquí, aparte de todos ustedes que son amigos míos. Mi madre y yo lo plantamos en el límite del patio donde termina la casa. Fue mi padre quien lo trajo, yo tenía 5 años y él apenas una rama. Al llegar la primavera, abonamos bien la tierra y la cubrimos de agua. Con trocitos de madera hicimos una barrera para que no se dañara. Mi árbol brotó, mi infancia pasó y hoy bajo su sombra, que tanto creció, tenemos recuerdos, mi árbol y yo. Pero bueno, el tiempo pasa, ¿no? Como todo, ¿no? La vida va despacio. Con el pasar de los años y los pantalones largos, me llegó la adolescencia. Fue a esa sombra de mi árbol una siesta de verano, cuando perdí la inocencia. Luego fueron tiempos de estudios con regresos a menudo, pero con plena conciencia, que iniciaba un largo viaje, y así me guardo el paisaje, y así me guardo la ausencia. Aquel que brotó y mi infancia pasó, y hoy bajo su sombra, que tanto creció, tenemos recuerdos, mi árbol y yo. Bueno, sigue, sigue un poquito. Pasa el tiempo pesado a mi terruño querido, y allá en el fondo del patio, allí me estaba esperando, como se espera un amigo. Parecía sonreírme como queriendo decirme, mira, estoy lleno de nidos. Ese árbol que plantamos hace, pues como yo tengo 60, pues 55 años, siendo yo apenas un niño, aquel que quedó. El tiempo pasó y hoy bajo su sombra, que tanto creció, tenemos recuerdos, mi árbol y yo, tenemos recuerdos, mi árbol y yo. Ya no estás más a mi lado, corazón, y en el alma solo tengo soledad. Que poder me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí era obsesión. En tu beso yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Y en la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien y todo el mal, que le dio luz a mi vida, pagándolo después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor yo moriré. Siempre fuiste la razón de mi existir, adorarte para mí era obsesión. El amor y la pasión, y en la historia del amor, como no hay otra igual, que me hizo.
cuando vienes, quitar.